Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra, div flac'h vihan anvet Mari ha Maela. Mignoned e oant. Maria zo ur plac'h kurius ha Maela zo ur plac'h fur. Bevañ a reont war enez Eusa. D'un devezh tomm, gante holl, ez eont e-kichen ar mor da zastum traoù vrav evel krogennoù pe da neuial. Pa oa o neuial Mari e welas du-hont un dra war reier. Gervel a ra Maela evit gouzout petra e oa, met ne welont ket petra e oa. Tostaat a reont. Gwelet o deus e oa ur vorganez. Hag ar vorganez-se a oa brav. Ul lost glas he doa, ha blev aour he doa. Ha pa he deus krablet he blev, div berlezenn aour a zo kouezhet. Mont a ra kuit en un neuial evit mont betek an draezhenn. Mari az a da kemer ur berlezenn pe div ar pezh e c'helle kavout. Kavet he deus unan, lakaat a ra en he chakod, met selaouet he deus hag he deus klevet Maela en ul lavar Mari, Mari, dont a rez ? Ha mont a ra Mari war an draezhenn. A-dreñv reier e oant. Mari doa c'hoant mont da welet, met Maela a lavar Gortoz, gortoz, gouzout a rez mat ar vorganez en hent ket bewech jentil. Hag ar vorganez he doa klevet an div plac'h o komz. Hag hi da lavar Piv oc'h ? Met pa he deus gwelet an div plac'h he deus lavaret E vije gwelloc'h ne ouezan ket. C'hwi n'oc'h ket brav, dilhad toull ho peus, hag ho blev ne lavaran ket. Kit kuit, met a-raok e roin deoc'h ur voest. Met arabat digeriñ anezhi a-raok bezañ er gêr. Ha mont a reont kuit an div plac'h. War an hent e lavaras Mari mont a ran da glask bara. Ya, ya, a lavar Maela, met evit gwir, c'hoant he doa digoriñ ar voest. Sellout a ra ma ne oa den ebet. Nann, mont a rae. Soñjal a ra. Ober a ran, ne ran ket. Ha war ganez he deus lavaret ne vez ket graet. Oh, ober a ran, ne c'hellan ket gortoz. Digeriñ a ra ar voest goustadik. Hag e-barzh he deus kavet bravigoù, traoù brav, perlezennoù. Met a-daol-trumm e cheñchas e korr-kezeg. Digeriñ a rae, serriñ a rae, digeriñ a rae, serriñ a rae, met ne cheñche netra. Hag en ul leñvañ ez a en ur redek evit adkavout Maela. Pa he deus adkavet anezhi e lavaras he doa bet ur gudenn gant he voest ha Maela a lavar n'eo ket grevus, dont a ri er gêr, gervel a ri da dud ha me er vare hag e vo digoret ar voest. Ober a reont evel o doa lavaret. Tro-dro un daol e digoras Maela ar voest. Hag e-barzh e oa bravigoù, traoù brav, perlezennoù. Met Mari a lavaras e skouarn Maela, me 'm eus bet ar memes tra, met cheñchet eo, cheñchet eo. Met a-daol-trumm e teuas an heol en ti kozh. Hag an ti a cheñchas. Ne oa ket ken mogerioù gant Koad, met mogerioù gant mein e oa, ha toull ha ne oa ket toull ken e-barzh. Hag war an daol e oa petra da zebriñ evit ur bloaz, hag evit pep den eus familh Maela e oa ur gwerenn aour. Ha warno oa skrivet anv ar plac'h pe an den eus ar familh. Raktal, Mari a lavaras Ha te, pelec'h emañ da voest ? Me 'm eus ket bet, a lavaras e dad. Geo, geo, 'm eus bet, 'm eus dija digoret. Ha pe tout ar pezh hon eus ezhomm. O deus bet ar familh all. Ne oa ket se e-barzh met un dra all a oa. Hag an tad a oa fuloret. Met a-raok ez efas kuit ar mamm e lavaras Mari Gortoz, mammig, 'm eus un dra da reiñ dit. Petra eo, ma plac'h, petra eo ? Hag hi da kemer ar berlezenn a oa en he chakod, ha reiñ d'e vamm. O, trugarez, va merc'h ! a lavaras e vamm. Ha dibaoe an devezh-se eo eürus tout ar familh. Ha lavaret e vez ma ez ez war enez Eusa hag ez ez 'barzh ti Maela, ma e klaskez mat e adkavi ur werenn aour. Ha ma enetez anezhi hag e sellez mat e vo adkavet anv Maela warni.